Hatuwezi kaa tu bila kuona ni nani atakuwa president wetu. Tuwe tunangojea kwa stage bila kujua tunangojea basi ambayo inaenda wapi. Sisi lazima ujue vile tunakwambia hivyo, wewe ndio tunangojea. Vile kazi baba yao anafanya mambo ya pombe, sisi kama wabunge tuko nyuma yake kabisa. Kwa sababu zamani kama miaka 3 iliyopita kila wiki tulikuwa tunaenda mazishi ya watu wa pombe. Kama kwetu ile vita nilipigana miaka 3, naona saa hii watu wako sawa. Hata unaona watoto wako wengi. Sisi tuungane, tujenge taifa letu, tujenge nchi yetu. Na mimi nataka niseme kwenu maneno ambayo yako sasa. Tumemaliza uchaguzi. Sasa ile kazi iko kati ya sasa na kule kutakuwa na uchaguzi mwingine. Hapa katikati tuko na mpango ya kazi. Mambo ya kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha. Ile kazi tulianzisha ya barabara inaendelea. Kazi ya kuunganisha stima inaendelea. Ya maji vile vile, ya kusomesha watoto wetu. Hiyo ni kazi mimi nataka niwahakikishie Uhuru Kenyatta, mimi na Jubilee nzima tutafanya hiyo kazi kwa kujitolea na kwa bidii. Tunahitaji maombi yenu.